Дьахталлар республикатааҕы 14 съезтэригэр бэлэмнэнии үлэтэ көхтөөхтүк барар. Улуустартан делегаттар конференция түмүгүнэн талыллаллар. Бүлүү улууһугар дьахтар сүбэтин саҥа састаабын уонна делегаттары бигэргэттилэр, олоххо көхтөөх, кыһалҕаны быһаарсар дьахталлары түөрт бөлөхтөн таллылар. Ол курдук Күүлэт, Мастаах, Орто Бүлүү сэлиэнньэлэртэн уонна Бүлүү куоратын таһынааҕы нэһилиэктэртэн дьахталлар республика съеһигэр кэлээри бэлэмнэнэллэр. Бу саҥа састаапка эдэр элбэх оҕолоох ийэлэр киирэн саҥа соруктары, былааннары ылынан сэргэхсийии тахсыаҕын бэлиэтииллэр. Устарбытын бэйэ эмиэ сүрүннэспиппит. Биһи тыа сирин дьахталларыгар оттон боппуруоспут да элбэх, туруорсарбыт да элбэх. Уонна бу биһиги сэбиэт Дьахталлар сэбиэттэрэ хайдах юридическэй статустаахпыт буоллар диэммит баҕалаахпыт, потому что биһи эти некоммерческий некоммерческая общественная организация диэҥҥэ кыайан киирбэт эбиппит. Онон били үп-харчы общественный үлэ буоллаҕа дьиигинэн барыта. Үлэ таһынан ким туохтааҕынан, бириэмэлээҕинэн ким хайдах кыанарынан үлэлиир үлэ буолар бу.